Brigade fáilte go léibrech agus san Cluiche Leathcheannais churnaí Ógáin in Sean Tróna seo Meánscoil na Críostaí as Trálí in Coláiste DSL in Gearailt Críostaí na so Ciarán in Iwio on Tróna seo so fáilt go hálainn fad cé nach chuil seastan á dadan gon loch féchan agus bhí sé na bháiste in seo gahan na maidin nach tá sé trúmí sosan is cé gúil comfrín émail na gaí. Tu go mar rip na fórne agus be sé andeacar agé agus andeacar agan chumá céna ifricha tá hÉireann Críostaí na sin DSL ní Gearailt eiceil mar ní féidir a ceall bheith féidir chacha tína muid árníhéil. Sé den foiidir na bheits ag Naomh Gearailt galach chun páirc an Tróna seo sa Cluiche Leathcheannais seo. Sa gúil go seo tá osín na Castló lína lán chóil pár thusta caithe dóm, Matthew Flannelly a caithe gansaí i trí agus Matthew Kelly a caithe gansaí i ceir. Agus na leathcholaithe Adam Burton a caithe gansaí i cúg, sé Finn McGale in leathcholaí láir a caithe sé agus Ross Connolly a caithe gansaí i seacht in seo an Tróna seo go Coláiste DSL in Naomh Gearailt. So lá na páirce tá Ciarán mórin caithe hocht agus i ní in dhéanach na siúd tá Jack Diffie. Agus in dhéine leathosach an Tróna seo Conor Coggle a caithe gansaí i dé, Ben Joyce a the Hatslát agus Conor Hoban a caithe gansaí i dóhéag agus in dhéine lánthosach Evan Walsh a caithe gansaí i trídéag, Patrick Garvey an lánthosach i cardéag agus Joe Forry a caithe gansaí i cúdéag in seo an Tróna seo go Coláiste DSL Naomh Gearailt a Críostaí na gon Ó. Maidid le foidan CBS siad foidan anú Meánscoil na Críostaí i Trálí agus tá siadsan i gimmert mar seo an Tróna seo. Sa gúil óbsiúd tá fear go dóilm gur sáte cínteile tíide cínteile a bhaintear sinna Oliver Latta. Agus an dhéine lán chóil a caithe gansaí i dó tá Mícheál nó Michael Enright, sé Owen Moriarty an lán cholaí agus in sin sé Stephen Turner caithe gansaí i ceadó an Tróna seo. An leathcholaithe i cúg i bheith Finan Ryan agus an leathcholaí láir sinna Owen ó Flaherty. An críochnú líine sin tá Mickey Carden. Agus in sin san dhéine lán na páirce tá an cóchaptain sinna Martin McGivergan agus in dhéanach leis tá Cian McKinnon. Agus in leathasa Tygo Crowd, nó Tygo Connor caithe dé, Ronan Carroll i the Hatslát agus Tom Coulter caithe gansaí i dóhéag. An dhéine lán hosach an sin Ryan Hurley caithe trídéag, Garrett White a caithe cardéag agus Nick Lacey a caithe gansaí i cúdéag. Agus óbsiúd fad tá cuideach panel minúd agus panel fiche chiaí láthar na huide mar atá muinte slán na chumá céanna. Agus muinte réanais le túsa chuil leis an Cluiche seo mar téime tá an Tróna a glána tí gur báisteach an seo tamil ach tá muinte réitíine se góir túsa chuil leis an Cluiche seo. Níiad an rágóil mór an Gíán an Gíotáin tá sígal trasan na páirce agus ní bhí si cuidiú le éidir sé sin mar an áhrú cuasaí idir seo agus deire an Cluiche ach feiciúid céir a hálós in seo an Tróna seo. Tá muid réanais well tá an dáid an galach le go dáteí a hógeal agus feiciúid idir tús leis seo. Siad chuirnaí ógan hosa sim léon Cearcha sé agus tá sé bun ó chun arnú agus le coppa bliana nuas tá ceannas rá ag muinte de chuisce na tíre an Gearailt ach tá Cluiche Leathcheannais seile bun an Tróna seo chumá céanna. Ach tá an réiteú dom tholáir na páirce sin a réitéile tús a chuil leis an Cluiche seo agus an réiteú sin as Corca sinna Sean Ryan agus tá tús chud leis an Cluiche agus ticsaíocht an héanaan is go Críostaí na ban anráile céad himdeach í builte trasna in seo agus i Gearailt tá a Ciarán mórin, tá sí a Ciarán mórin gáil chun cín in aice leis sin slúa builinn sé amach an sinní go dtí Conor Hoban trasna nún go dtí Conor eile sinna Conor Coggle sáidí mach písa be go le hainseach beidir nach ná bheith leisteach amachcha si gáil builte trasna in seo go dtí Conor Hoban i ríist siar a hains Conor Hoban go dtí Conor Coggle a bulisteach trasna páircinn seo go dtí Ben Joyce a gur ráfhaointe áileach trochtaí ceart ó Ben Joyce agus dhéfa in na cúlaithe an cáin sin agus seo chugann amach le muinte Meánscoil na Mráide agus
When a good dinner, Mulana Parkinson, Keen McKinnon, with the Noon and Chuck, the Roland Carroll at the hot slot. Pisali officially who did Ashenish, so Sitro Hotasi, she Yav Lackeltin, up with Worthy to Hollandchin, Egna Cooley, the Shohagan Machan Shadishlam, which is down the bar, Agus Coláiste DLS, DSL, HÉireann Sinchin, Achin Yavish to Suas, after Fossy Gimmer, the Stachs Sparsan Chin, chance bidder a score, but to go hard, the Stachamel hole, or will it count on, Dishit, the well, had it last time, Agus Montatson, I call Cape for Shin, well, Tottenham Ciarán Misha, Marnie some K of Furi Conchin, Yeman, Ividi the market, which I did and all the Stolen Bill on Tusser, Patrick Garvey, who funny Kate Finch in Chin, got Winter we all, Agus, Sikamachla Bullocky Gold Border, Oliver Latta. Wiltemach Anna Shickle on the Parkinson, Bistinos, Shohaganish, Winter Gearailt, Tráchtaire, and the Dusty Hishin, Sagonian, Nick Lacey, Ógáin, Elena, Cole, Bedigo chance to score, Mighty, Cheryl, Sathairn, Bedigo, she flew and chance to hold the middle hole, but she went to road, she wanted to go forward, but she wanted to be in second, Anna Hushit had fought here and DLS, Sinead, Winter we all see the Tichtamach and a good in Sean, you heard in Chin, Connor Hoban, Jorgen, you heard Fekigi showed, let Hamalunos. Wilton Long, Gina Holy Lord, Finn McHale. Ciarán's Finn McHale in Ishagus, Paul Hurstlish in Yehood. Paul Hurstlish Tichtamach, Bullen Cheshini, Soskidi, Connor Hoban, Leash, and Fasha Cholote, the bot, pass on Dassis, Boskidi, in front of the Queen, Patrick McGarvey, Shadan Lontas, Wilton Nunage, Gadi Humradi and Chinning said, Tony Bagalish, Dassis Boss and Chinny, Anna Rawalish in Chinny, Evan Welch, as in Yehood, the Realishan Concha, Wilta Anna, or they get to the Brown with the Kele, Tom Conchini, Hain will kneel to Shimu, Ed 4E, Lucas, well, Vin Tiratama, a Hoshi, a moo, August Ed 4E. So on door kick him up, Oliver Latta, Richie Lane Concha, Wollamach. So shits on the Gimmert, Winter Harley, Soilums, Gunham Rod, Críostaí, Gimmert Le Cord, the Wicked made good on, she knew Milk Katim, and the Shohagan, Winter, Hosanna Maradis, Joe Farrell, you heard that on, you heard called Jacobagus, a Machle, Winter Harley. The hot slot and Roland Carroll here a mask with Cooley, Wiltemach at the team hall go for Guinness, Ógáin a good dinner, Cadin she gone shop, you know, Keen McKinnon will in year how to noon enjoy the Ógáin a good dinner, Ciarán Sean, Nishkiti, Martin McKivergan, because Wilte a shoot sheer. The Tashta law and a good Nishka head and Yini Carver cook made a root of fault into Chingostoil good. Oh, generator nach Will, Tashtachlum Shinaka, and you watch in Wilter Stach and Chingus. Well, they did very bullof in the Helia, the Hydrolem, and the DLS and the Yehocha, a Lanamach Stoilum. I can say the Richie Lane contract, a Wallamach, more Eddie Lahop. I don't want to go there. Already looking forward to this, but the staff have been Joyce, Jock Fassavine, because he wanted to was Holland, and he go Maria take this point. We'll take us and the camaraderie along the park. You shop a Guinnetson, slow brush, the down with the Glypho, Ton, you have to be on Adam Joy, Martin, McKivergan, and then a Rachel will fall. Didn't show that this kicks here on go. Meánscoil mBráithre Críostaí, agus tá lán tosa. Sinna Gearailt White, Takimach, Leicancho Hógáil. Tá sé hartar chuigus a cúg, méadar amach chun gúil, nó mar sin máinse áfinte seo le cór de biche. Tá sé gaile tríola stoilm. Seo chugaine, bhfuilte an gur deoige, cechi bhfuil sí eile casan sí mícheart ar a tíomh cám, ar a tíomh mícheart gona coilí agus ar fóraíl. So, bhainte bháin, tágan go fóid, score fós. Winter Harley. Jamach le bulla. Wiltemach an sin, sin costlo, anna chic go jo, mach lorna parky, Fátharta Ciarán, Meánscoil mBráithre Críostaí. Ciarán sin le sigán sin, go Finan Ryan. Finan Ryan de tastal, ní léna bóhím le Finan Ryan, fui lohad réanus a scarga maid. She builte Ciarán in sin, go Martin McKivergan, agus builte go siúd a dún go camaraderie Keen McKinnon. Lorna parky.
Alógan go duine go tuisteach go dtíon stúa móran is tríal sé ráfuinte se tá kick sír tíochtta se le trí ráfuinte ceámór míte hardán lántas ge bhfuil cean sin bhfuil Ciarán na stoilm go bhfuil Ciarán ráfuinte in sin agus tá muinte céir chun cín hana héin leis an buinte blá sin ón lántasach Gearailt ráfuinte fáte ag siúr agus inis hin an dáfuinte sin an clufa Eiribh skipaí fád goach le bula. Bwylte mach casglo go lár na páirci iad i gairí biste nuas kick sír ag muinte uiol sin. Bhí bwylte stechan sin nú tuí leis sin Conor Cagel isteach sa spás bhfuil bháin eile lántasach a tíocht amach an éiles a pecí sós go hálan ag le lántasach an sin fáte leis in mé le chúlinn sin céad sin leis i gáin seo macha hain siad in sin éist agus Ross Connolly go bóla siar seansa scór buite go háir a sí go mú fóríil in sin Conor Hoban bhfuil in cáin agus in cáin go timú so fanna an scór rá chúlín ag Meánscoil na mBráithre Críostaí trálí chúlín amháin ag Coláiste DLS as Cristiano Mara Gearailt Cristiano Mara stick amach a bhíán go hálar lete fear níos na Austin Stacks cum an Aberdeen Stack agus sin bhfuilte núna a tú bailile an fáirtíige anna sé go deo biste nuas an sin trí fáte géine fós beirteáil na tro pecí suas ag fear rálí sí banterá níl siad sí pecí suas bhfuil bháin eile gachta sé an sáinní blochail sin agus anna chosin ar fád ar sin ag DLS agus seochain muinte bhío a legan an spás go hálann go dtí rás canalaí a ní éidir le rás an níor deáil agus tá níor go teach a tíomhlína a tíomh se go fáil agus is tíomhlína tá go Meánscoil na mBráithre Críostaí. I thógus sin cáinse le tíomh seo gon fáilt agus fearú caigan síomh de 3 Ryan Hurley siar a chain se leis sin níorthid bhfuilte nónan seo go dtí Martin McKiverin agus seo thugann ina siad tíocht amach a sciúr ón Moriarty is bailibh go le góid na bhrú críomh na hÉireann sóisiid na chumanna sin níos túisce im líana híon críimliú hiocht amach an seo anna fesan nóna a tíhfuile eile go fáil go seo chugann inis muintead Hurley bhfuil bháin eile agus í cín McKinne McKinne siar go dtí chumradaí Martin McKiverin agus sé sin a ghil chun cíine is go máil fannach go dtí chuine hí le pass a thuirt tugann sé go dtí fearna foiil a dáfuinte Gearailt chuann sé síosa an bhróg agus chuann sé siaran sin i ddíistí go dtí Martin McKiverin a bula steach sa spás i dheis an seo ddíistí go dtí Gearailt háiltíige fáte deisige gan dáhuiir bula sé an nún an seohína sí go dtí McKiverin i ddíist go íonna sesin a dréile sé ráfuinte lá na páirci tá sé sáinní bhfuil fáiltíonnta tá ní chuil cáiltíige chuann sé steile takeí mar sin éana amach in sin agus seo chugann a níorthaid cuine go hálainn in sin a bhónaí muinte rálíí de roiine go duine dechoí láidir teach an cí bhfuil fáiltíonnta den an réiteir nachhfuil lá stoilm go fáiltíonnta éilecht den an réiteir nachhfuil níorthaid builte sos go hálainn fádan sin anna feasar fad builte sos sin go dtí Evan Welch builte steach sa spás ag Evan Welch tá sin cáilte sin ag Joe Fóraí agus tá sin pointe ríist agus fáte leis sin Fóraí an cí seanspéidir a scóra gin éile sí bhla go háir builte go háir ag agus headrás an tána fórne chóscór agus Fóraí leis an puinte sin agus inis an na fórne chóscór á cholín an tíomh atá go níúméid atá caite an sa géide. Ní léon seaán an seoile barc tá seanhainte a chugus puinte na leóga seo na seasa tíim an fáirt agus slóbráiste tíceach le bula ag alhar late go sé cáin seo bhain sin nó anna si go deo amach heallár na páirce biste nuas an sin cé afas a cáin seo beirteáil na tro becí suasála a tíhhain sin ag Adam Burton go DLS agus sí bhfuil nún pí be go le siúd agus siar a hain siad eile sé gáin sin is go dtí Finn McHale i d sin seo go dtí Ben Joyce díal dumís gus Ben Joyce a chalchan cíine bhfuil léana go léon pass a thuirt sin gá dumí tinta ní chéige don níorthaid ag go fáil tugann sé siaran sinní go dtí Conor McCagal níorthaid builte steach go lína cúil bhúte go teach a lína cúil níl tá sí go teach an tíomhlína agus is tíomhlína tá sí mú tá muorrá gur siad mú agus fóríil so tíceach a bheitán. Áfaint an tíomh.
Ciarán le bulla ag Oliver Latte, ní léon defirid. Well, leis a sacrú na pelinis le hí bulla. Bulla teamach go hádaí ar na pácinn sin bistin nuas fáilte leis an seo ag Coláiste na mBráithre Críostaí. Ons gan mar just sponsor sin bistin nuas fáilte leis an seo mar sin énig go lán chulaí fáildínta sin ar DSL agus cíceamach a bhís agus cíceamach an go No, tá sé rá inis gur a fáildínta in ar chéirí dís fiidir más a bád agus go bin fá bhfuil i dimmert stoppaí agus cic síirta an inis go Meánscoil na mBráithre Críostaí. Tá siad fannach go mé bhróid nó chud bitógaí chuir ag fear DSL ar héin agus tá sin dínta ina séige agus i cic síir seo bhfuilte steach sa spásan sin hín ceanna sáir sa dánaí ach beidir go néidir chuirdaí amach má go leor tá sí hálann sin ag Tom Coláiste. Buden Tom Coláiste an núnaí an sin gotí cín McKinnon agus seo chugainn Coláiste na mBráithre Críostaí ríos siar gotí McKinnon ríos tras na páircinn seo hin sin gotí Ógáin Fáthartaí galchan cí gotí go dtíon lína cearcha cúmh méidir. Ní réon istéige tá sí bhfuilte núna seo píos go gaile ginis gotí Martin Ciarán agus sí bhfuilte nún gotí McKinnon. Cín McKinnon steach sa spásan sin bhfuil fáildínta dín de réitir Ronan Carroll. Leis rís gotí Ronan Carroll fear mór Ronan Carroll acha an díorchuid cáilte go ach ní sí go amachchanis le DLS agus an díorchuid acha trúd a go legan roiine go duine agus anna ruúir sos a fáirt an díorchuid go cin sin Conor Hoban a galchan cín bhfuil fáildín a Conor Hoban Pascáil gus steach sa spát seo go gine beige go seansa le héile chóil seansa a chóil go hí seá dín si a bhróg agus bhfuil si chud a head trastan tá sí head trastan agus Conor Hoban leis an pointe sin agus tá te chus le na bhara go te códaíon chun cí trí an a dó táinis agus Tá sin bhfuilte go Coláiste DLS Naomh Gearailt chus le na bhara trí finte agus Meánscoil na mBráithre Críostaí trálí ar féidir tí ceamach le bulla agus bhfuilte Oliver Latte. Mach go lár na páirce rú an gáil san éireann sin ag fear DLS agus be Joe Jack de Fí istóilm. Bhfuil an réitiúlaí chailtear níl, bhfuilte trastan seo an gáil go Joe tíana sin bhfuilte nó go dtí Ross Connolly. Ross Connolly cicíh agus steach sa spás, anna feasa steach sa spásan sin, tá sí an lán tosach se le Patrick Garvey, Connolly steach sa spás go dtí an fearisteir na Joe Fóraí dréal sé puinte bhfuilte go donna agus fóraí le chu agus ceann sin agus bí gáilín tá an sin ag Jack de Fí go bhfuil na páircin ach an ceann sin chun mú. Ciamach bhuiid bháin eile, Meánscoil na mBráithre Críostaí drálí ní réon defirid a gúlbáide. Oliver Latte is dóil sacrú na pelis sé ní réon defirid. So the gimmert le brís nó cód Cluiche an díorchuid sin bhfuilte agan tíomhlín a hallar a tíomhlín ach ní síach tá sí coníiste go seo chugann ina siad a go legan go duine micí cartan sin díorchuid micí cartan a bulamach go lár na páirce tras na hain siad áganna go duine seo nus go dtí Óna Flathartaí. Óna Flathartaí taiste leis go máil chun díorchuid aige léana go léon pass úirt chun sé an pass steach sa spás go dtí Ronan Carroll fan sé héidir a sin sríistí Óna Flathartaí taiste Óna Flathartaí le cholí láirí ag go fóil. Sílan se casach ní éí leis casach stimil sin se sáinis machchan se an cánáí sinis go dtí Gearailt White a bula siar ó bhaine go duineis agus í má lár na páirce níorchuid bhfuilte dúnan seo go dtí cín McKinnon agus áirití bhfuil an fáirce fádanis bit ag ó Conor atá déanana na peáil agus é taiste leis go tíiste an lína beg Spórt go bhfuil na treo tá níorchuid gipí sin seo gus ó chuisiint anmhair ag DLS chus an bhhar agus níorchuid cáilte mar sin héiríiste go agus seo go gine réis le Ráíiste mé chóil anna hensa mé chóilinn seo beidir a chóil go hí se a chóil ar fad anna chóil ag Ronan Carroll agus cúil ag muinte chéirí an passhí pass ar bar isteach an sin go dtí Ronan Carroll í riteisteach agus níach éan agus í páirte gáine le hanga agus só tá cúil agus gá cholín in id trí cholín agus an cúil sin takeí hééis thugna mé déigh
agus is amach builte lána páirce seochagan CBS in siríist in íthir acaban sin étáí builte amach an teannis go dtí gearad a fuite ó Meánscoil an mBráithre. Sin an lán tasach tá mó lána páircin sin, builte trasna oir bháinna linseo ghuine go duine builte núna seo go dtí Fianán Ryan. Fianán Ryan is a rálí passage down to Spórt off Fianán Ryan and the fast fresh in the builte amach oir bháinna le go dtí Cian McKinney, Ceann mór áda Cian McKinney, ben cúil báiris den an seáil. Tá sin caslo, seochagan a sin tíocht amach leis sin díchuid. Builte núna sé go dtí Conor Caggle tá choláiste in bar cechan le na chumradí Conor Hoban. Tá díchuid in eisisin seo, oir bháinna eilenis leis an Michael a taistil. Die Lene geen passen hoort in is, dat bij de nege go Gearailt. Ta een pass de kindje nege, Gearailt is er al, dus Ross Connolly, er gaat Gearailt die Lawn Holy, Matthew Flanley, en ze raschen zo die Ross Connolly. Ross Connolly attached to the continue je goed film Michael is in je goed denk ik gevoel, Gearailt is de handje, is een pass. Agus film Michael in sin. Jan aan de kant Charlie raschen is dus die boeltje is tegen zo heke, great die Ross Connolly. Ross Connolly, Rasha chud an Shankáin Paul Hurst. Paul Hurst attached go to Gidín and Stu Moore. Paul Hurst a bulla is dechan sin and the fast and show will chance bid to score. But real shit the concha will to go hard if on cool bodish to she Ross Connolly Willie Oliver Latif Willie agus shocha gunimach le Coláiste and Meánscoil an mBráithre Críostaí Charlie reached san you hojaco will to noon and chin na go dtí Cian McKinney. McKinney go dtí Lawn Holy Ó Moriarty agus fear While we go to go, Montos of Chin, Gearailt, White up, Bullish, the Hannah Fasket, Joe, we said, Ashy, Hannah Rose, Joe, Finash, and Circles, well, it's that to the Color and the Chance, Hole, and the Howling old body, and the Howling, Father Station, and Gashin Castle, Realche, on cool, after she saw to go mark, a shock in the Machanish, went to be off, which on the water, because Evan Welch, Connor Caggle, let's near Hulk, Hoban, Connor Hoban in this. Hoban before the sin íhuid, taistil is go dtí lína ceara go méidir go le pass úirt a sí bante go. Fáilte agus tí amach, tí sí amach atá go Meánscoil an mBráithre Críostaí agus tá aine mar isteach sa leabhar agus an réiteúid a churcha scríomhar is táire inseo agus ainem Conor Hoban a isteach a fis a carta buí sóil up anseo nó as do bhí, tá carta buí fáilte in sin agus an réiteúid John Ryan is churcha agus kick Ciarán agus í tócaí hana héin anseo ag Meánscoil an mBráithre Críostaí. Builte an machchan seo go dtí me cevergan agus builte steach sa spás an siúil bhfuil bháin eile. Gimach tóganna go duine in sin líochaid ag bhar fuidir cúil. Builte go hard ag gasin cean sin is dóilm bhfuil sí sin mú. Tá sí mú tá an muoire breanú bhfuil chéile bhfuil tá carta cop tá cinenne cartínta cop tá sí go mú agus fórín. So fan an scór cúil agus má cholín ag Meánscoil an mBráithre Críostaí á trí cholín atá ag Coláiste ní Gearailt DSL mar atá na tibach á cholín an áhfuil san éire sin ag fear DSL agus sin le cholú láir Michael, twas in China, Scuddy, Fori, and Shaqspot, that bit of chance to mail a hole. In charge at the Green so kick eight, just in Charles Doyle going. Called to the Conor Hoban, kick eight, get on, he's Nino Mate, Agus Conor Hoban to go nos in Chin, she Joe Farry, Rinia on Nobby War and Arida, whose body she Finn Michael, got a year hood, a heart in air, kick. Sharp, kick pin with Sathairn. Hook you see. Well, gaan met Fátharta weg moet. Maar Hoban, beetje bij Conor Hoban heen, hoe gerecht dat je zo'n gast hier in was. Agus die met kindje keert daar al het hoogel. Agus bij Paul Hurst daar al het hoogel. Paul Hurst. Zijn cool is, dat ik ben een vader dat zakriel en de kiek in de eertje een hoogel. Dan moet je kant les aan. Dan moet je kant les na wel dan moet je kant les return. Dan ben ik een return hier te maken hier een uitleg ik finus hier een waar. Dan ik finus hoogel. Ach zag ook in Paul Hurst. Kijk kip. We willen aan de gulgen kielen goede waan. Hurst de tierlijn kan zo willen. Wordt ik Hurst raast daar. That's a goal. Look at Sunish. Touch it and that's a key.
cúlagus trí cholín in cúlagus má cholín agus tá Coláiste DSL. Coiste na bhara an cúlín sin chun cín céirce. All Hurst sin píanúis agus thug se go maithí go daoine dá. Beag an le fianú méid caite nó lána páircinn sin, díochaid biste nuas faite leis an seo ag Meánscoil na mBráithre Críostaí ríist, steach sa spásan sin, feasalíteach Fáthartaíonn sin í tucaíos go hálan na Cluiche. Gluí gardú na Cluiche, ceann mór mílte hardá na Cluiche, útí sin go timú, tá sin go timú. An ile headh géir, ní ra seans na rásta íochaid heir sin draslan na sin, rial sé réadús a sin go timú. An fearann is sábhail tíntacha báil, sneach mar sin casglú, ar tína ceann sé bhla. Tíb se go fáil, go sé sin ára go tíb lína, go tamachcha go tíb lína, agus is le Meánscoil na mBráithre Críostaí chic tíb lína, cortú den nig le pasa hort, í léna go fóil. Bhfuil sé trasna in sinní, go tí an fearlá páirce in sin, sinna na gifirgin, isteach sa spás, bhfuil bháin eile sin. Ceann mór áard, isteach sa spás, agus bhfuil bháin eile tá ceann sin, chun mú agus ar fórhíl, Ronan Carroll go leor na fearr fuair cúl go leor á chud mú. Iad a tríal iarachtaí bhd amach mar bhfuil an ghí sin na cuidiúla. Bád iarchad ar bád, níos mú, agus seo chugann ó sin casglú. Tú Kelly géir an feas, ach tá iarchad bhfuil amach go lá na páirce, na géirí an áirt san éireann sin, tá iarchad faite leis agus cáilte ag go leacholaí láid ón na Fáthartaí. Agus seo chugann neúd amháin éireann sin, bhfuilte sos ag Joe Farry anna feas an Farry isteach go dtí Patrick Garvey bhfuilte go siúd go dtí Conor Caggle, bhfuil Gearailt eisi, tá sí seans beidir in seo, bhfuilte go donna, tá an aimsú go donna an chuine ar an acu, agus bin Joyce bhfuil sin, agus bhfuil seo go donna ceartaí, agus fan an scór, Coláiste DLS Naomh Gearailt is go leanna bhara cúl agus trí cholín, agus tá Meánscoil na mBráithre Críostaí an trálí ar cúl agus chá cholín. Cholín bháin atá ag na fórne. Cholín bháin atá ag na fórne. Agus an tám á bhilt tá nach trína mid agus fuil caite. An díochaid ar eis an seánis le Meánscoil na mBráithre Críostaí Ronan Carroll, tá sé sin na fuil áit, an díochaid ag go fóil, sa taiste leis, an pesa steach sa spásan sin go dtí McKinnon. Cín McKinnon, nó nach chuinn sesin an díochaid inis, burteáil in tro, fágan duine den eile, agus macha chuinn sé daon seo go dtí Martin McKiverin, tras na páircinn seo go dtí Óna Flathartaí. Óna Flathartaí. Nó na tugann Óna Flathartaí dtí Finan Ryan inis, a bóla go dtí Gearailt White, fearú lánsúlaíoh sin díochaid ar eisiúí, fáin sé tríala sé sé, bur timpeala, ní éilis í bhla bhfuilte amach an seo go dtí Martin McKiverin i ríist, a sin ar an cíine inis tríala sé sin í bhfuilte go háda ag a ríist, fan ceann sin a mú agus ar fórhíl sa fan an scór, cholín bháin atseop, agus bhfuilte bhío, cholín sin chun cín. Sí cymach le bóla. O sin casglú leis i gceann seo. Cúl báil ar an eán, hábhail ar bál. Ars tá séanú méid idir mutéin agus Naomh. I gnín go hálan imú sin ag rás canalín, a chéine sosa líon leis tá an réitúid ar águr a fáildínta, a se gáil siar éon ceann seo thógeal agus bulan rás canalí an nún ar a tíhfuile gun fáircí sin agus seo chugann muo gáil chun cín i ríist. An báta seo sé Adam Burton atá gáil chun cín. Adam Burton a bulan nún ar go dtí an fearhfuil i bhíle cúide agail sin ar Joe Farry. Bhfuilte nálaigh Joe Farry an feasal go hálan go dtí rás canalí, go leogan díochaid feici ag rás canalí, taiste leis go fóileach. Mach da sé gail, bhfuilinn sé nún na teohínis, gus Gofyn y gwydyn yn ysg, ys i ffoti ddysg Adam Burton a bwl siar yn sin, gwydi Conor Caggle ar yn cyn, yw cynni anad y Caggle a'ch tan i'r mar sy'n hyn ac o bygoni, ffoti res yn sin, bwylt ag o hard ysdech, Conor Hoban, diolch yn wyli cansyn, ta si hedd y dras am hwlin yn sin, ag ys i Hoban yn ffodi cansyn, so a hwlin, ond ddarn yn smwg i fi atrwm gwydi sio, so glyffi sio. Wel, fi ga chwlin y bol fysyn ond fi, agos ta chwln mewn fanta, so cwl agos cer y chwlin, ag Coláiste DLS, Naomh Gearailt, Coláiste na mBráithre, agus cúlas á chwlin tá Meánscoil na mBráithre Críostaí. Díor chuid ar eisiau sin níos gofa go hála ní Matthew Flannelly a bwlwn nhw'n eisiau go sioch o gynnu ffarad y dat slatin sio, agus ne Ben Joyce a bwlwn siar.
Sin Adam Burton a Bullsteach an fesel go Stone sin seach gan na síiste bhfuil éon le pass a hogalan sin a macha hain sin is gan sin mu sin le hí canna hóban all ríist ó í chuní anada tí sin catú backup de an réitú gur fáil dínta ar chuiste an bhharas a kick séirsteach an seo ag Coláiste DLS an Gearailt agus beidir go chansan seo ag Joe Ferry Steve Cholína chuid in na fórne. Joe Ferry Joe Ferry beidir ceart an mórtéideach a réití lein can seo hógeal in the Yasog tí mugan stúa beag bhfuil se an áirt go deoíte sin breanna bhfuil chéile bu ceachlamach sé sin mú stoilm tá sí mú Fórí agus an tá dearach beidir in sin Meánscoil na mráide Críostaí a sin mar atá. An scór hína ceir in hína dó agus faoimón cheadú méid fanta in seo. Gwyni si cymach le bola, ni môr yn ambell sefyd son stori. Cwl bod yn eist, Oliver Lata. Bydd y tîf sy'n ffordd i Anna Chico gan Richard yr agwyd ffald i hys yn sy'n ei gron o'n Carol i liach sy'n lof yr rhif Conor Coggle agus sioch yn DSL yr eist Ross Connolly gwylio'r gwylio'r hwyd ffegi Ross Connolly Wyl tig Ross Connolly nŵn pas hann wash dach sy'n sbos yn sy'n agus DSL gael yn sy'n eist Dreul sydd y can sio Fórí gael ystech bwyltig i'r gohard yn sy'n can sy'n mw freshen agus tan naim siw hedif y cwtona ag chrein yn hynny ac o bwgs ar ôl nhw me deg yn ysg tan ôl nhw me deg cata o sgorol a mwyntir rholi mwyntir Meánscoil na mráide ôl nhw me deg o sgorol sy'n achar ffadl y glwffa mar sio Fwy 1-3 nhw med Fantas Leasha, Joch yn yr eist, Oliver Latte. Bwynt y machag i'r golar yn y bodgyn sy'n geiri nos, Pertrw cahar as DSL gael yn y trogus i ffotig dyn a cobag y siof ar lar bodgyn, Cwylon o Moran, Jack Duffy o'r gorau, Moran gael ystech ag hwnna i ddech ag bwyltig Moran ystech dech i wyli cansyn, o si bwylyn sy'n poly, ag sy'n res yn ymwyr tŵnt o diarag ag sy'n, ys i pwci Stephen Turner, agos far fanny mae'n gael agod tiach damach agos yn i'r so wyl sy'n egi, wyl sy'n poly fi, dyn i gwyd y tosi ar ystech, ach fi Turner here yn sy'n Stephen Turner, dedal live agus an díorthaide agus an láthbhail agus an díorthaidéil. Bailte nún an seo agus iad san Finan Ryan go trálí ar in Ionsaí ach mlar na páircin pas trasnach an iad an cánseo agus ina sé ag micí Corridon a gail chun cín. Iag go fóliach bwylyn sé yn rawr yn ystech sy'n pas yn sy'n ystech i di'n lont o soch sioch yn Gearailt ystech meddwl hwn beth gwyd sians ar y dar y cog o hysiol agus to yn eist i sawl dyn i'n gweld bod cegwyl me chapa na rysig i'r môr an fwy sy'n gwyl si chos agus gynnach sy'n mach le cicar o cwg rha hawel tfirwl tych dyn teg i'n gweld bod sy'n os sy'n casglo agus wel cicar o cwg meddwl ta an cynta ach, dit is even niet smismas. Dus een kansje dat ook like Martin McKivican. Like weet je, een kansje wel een far more loaded. Zijn aan de kansje dat het juist dan is puntje gewoon voor dit in de voor, ja. Dat ook in heb. We gaan Cluiche. Geht dan zo. Dus ik wil zeggen, ben ik hier gemaakt, zo wil je aan, agus is stoilem, agus wil je zien het juist dan, agus kick an a while fad on var lar parke a vision tan var in the dash kidi en Cholína one nakas hinne ke had na hinne 3 harte númer no mashin fóki Oide an brisje de mor an brisje an stoilem mar ta sjach bin ich kema o shin kastlo bult mach lar na parke bestin hos for tirashin charge in Charlotte shin ag Tom Coulter go with Harley Die hoort te doen en zo. Finan Ryan, Farla Shane en zo. En je kiet je deze net hij O'Connor. En je hoort de Ashton de Gearailt White to the General Calm to the General Calm at Dreul Shay. Wil te go hard dat je planning chigo maar zo. Agus Shinny en daar puntje van de egg shin en landtasser. Agus punt 11 van de egg shoot. So tá shitsen is wat je gaan kien. Gáfuinte in sin agus tá hí na cúg ina seán I hí I ceir agus well scar víns rutí garhún a ríide gáfuinte ítach fa tuige tá caiite
Tá Tom Caite bhfuil réitú géar na pelle tá réitú géar na pelle tá Tom Caite le ámaine teach sa chiictearnach sin an dáfuointí tearnach sin ó Gearailt bait chuid muinte rálí cúdaí na bháin chun cíd ag le áma cúil agus chúdaína tá acab siúd cúil agus ceir chúdaín tá Coláiste DLS Cúisteán na Mhara. Clufa réasúnta má tíise réanús just nó go mór leis an dára le. Le áma inseo ó léimneach agus Meánscoil na mBráithre Críostaí cúil agus chúdaín agus Coláiste DLS Naomh Gearailt Cúisteán na Mhara hÉireann na ceithir. Steach sa spásan sin seansbeidir a scór builte go háir steach a méle hól a bhfuil ceann sin an deisiad go bhfuil heidir trastan agus má tá san agsíir tíochtta se le trí gáfuointe ceann mór míte hádan lántasach ge bhfuil ceann sin bhfuil sián na stoilm go bhfuil sián gáfuointe in sin agus tá muinte céir chun cín gus fáte sin fóriach an cín seansbeidir a scóir gin éile sí bhla go háir bhfuilte go háir agus heidir trastan tána fórne chóscór gin be chance to have a hole, chance a hole. Go he shala, I didn't check over agus which he could have had it last on, Toshi had it last on, agus Connor Hoban, Ashle, which is really stuck a mill hole, and the hands a mill hole and chubby in a hole. Go he shala a hole and fad, and a hole, and go run off the key lane, Holy one. Hurst to Tiach Lane, can't show Wallop, but take Hurst, that's a goal, that's a goal. Martin Hain Akab Goni for Tidash and Chin, Bull to Hard, the Connor Oban, Jackie Conscient, that she had it last on Codina in Chin, the Hope. Gary Fighters, the Mel Hope, big good chance at the Dr. Coke, he shall, so it is, he saw with the goal body. Check her commentary, the Shay, Bull to go hard, they go, Brandy Chigoma, Shaw, August Shinny and Dara point to fight egg shin and Lantas, August point elephant egg shoot.
John, will I start when the second team comes out? I'll start talking to you. Yeah. Leis an dára leag an chluife seo. Le áma agus tá muinte Coláiste in Meánscoil na mBráithre Críostaí an cholí na bháin chun cín, hí na cúige cúb siúd, hí na ceithre tá Coláiste DLS, níomh Gearailt sa Críostaí na mBráithre. Ben chóir go hine sé Críostaí na mBráithre sa dára lean méid go ítáin tá go leoride bhil tras na páirceach mar sin héin. Mata siad ná gá fintí algach siad ná iad a hógáil beidir leis an góir rithí seo. Té go tí maidid mar cinál leach ras na páirce in áirín. Réitúir a mohan sin Fátharta chu réití le dús a chuil leis an dára le. Sin é John Ryan as corca. Ní bráid is chéad éidir na níis a mo tholáir na páirce agus an réitúir i breanúigh se a chuil a hort ceart. Dús a chuil leis a glufa seo. sé brenn bhfuil dóidir bhhain eile ní chuid pecí an lámh agus í chaitisteach túscoide leis an dára leagas seo gonne muinte chéirí go le an sí steach sa spásach chuid siad in ceantin agus í fáilte sin ag Tom Coláiste. Tom Coláiste eil chun cíineis cedíonna sé sé gáin seo, tugann sé steach sa spás go glótíí is méle chuil bhfuil chance a scóir an seo agus í builte go hardó builte go donnaistin sin ennig léisiach ní tíimi amach go hilas go thomláán fós bistin os sin seo go gneach le muinte chus leanna bhhar ó chuna go dainis a go le machra sin líorchuid in seo agus bhfuil an líorchuid sin acu go fóileachtá builte sos in seo go lár na páirce cána steach sa spás sin trochcic an áiríide steach sa spás mar go linn ráiteiste sin in éidir leis éfa go sós. Sí pucin sós ag gin ráit agus ag Gearailt amach le tá líorchuid tu íach in sin ag agus seo go gneach le kick-sír amach atá ó mórí hartíí an lán tosacha sin fáildínta agus kick-sír atá a go Meánscoil na mBráithre Críostaí tras na páirce sin leis í gáinse agus ní éanaine bu fannach lechtá an ferrate fannach le máinse an pass agus fáinse an pass agus sinna Tom Coláiste a bud mórtínta sin ag Vicky Carden agus seo go gneachchanis le habóhanna go dtí nach siar tá siad aráil agus í builte go dtí fear foiilín cearcha cúg sinna Martin McGiverkin agus í ag siúd na siríist ag gur cuatú denna cí le pass a thuirt ní léananig go fóileach le pass a thuirt dúra se chumradaí bolin sé steach sa spás in sinní agus sí gníim go hálaigh an lántasach sé an felladú ar fad sin ag Gearailt White builte steach ag Gearailt White sa spás in sin go dtí rón Carol bula leis an seo go dtí White a goil chun cí an fáildínta den réitiúil go bhfuil ach cíann se le riúil na buntaiste tá mór míid a cháir na steach ceach bhfuil cáin a sí ngríimiste ag fear Meánscoil na mBráithre Críostaí ach tá kick-sír in seo acapanis agus fáildínta ag Gearailt White agus kick-sír bhil tá cáin seo brandse ceas a dulci siad í slóí. Tá siad is stúat beag go stoilm, tá siad is stúat beag agus sé Rónan Carol a hócasí. Rónan Carol, tá gimar tead a dahad slát, tá sé bainte fuiteach á bharróga. Réitead a ráilis fanú méidinis mé mar réití. Agus bhfuil áthar bhá dhéanana, stoilm go áthar bhá dhéanana ag Coláiste Mhuió. Ní mé cínte céit an gimach go fád, ní mé nána nifir atá eiceal seo. A bheith fear foiidir chic péanú se tá bhí. Stoilm go bé fear scór Paul Hurst bhfuil se sin na mí go fáirt.
agus an íta sa sin nach tá sé bhí seach gan rénos Ronan Carroll bhfuilte go háda Carroll tá cá sin head trastan agus an chéad choúlí go dáile Ronan Carroll rudágus bhfuil rá choúlí idir na fórne inis agus Ronan Carroll is se puinte sin álub is gáinú méid go lé agus seach go bhí chiiceach le bhla go a sin castlú anna sí ceir sin castlú má lá na pácinn seo seach go bhís muinte chustan bhar bhil chun cíneágan bhaine go duine sin bhfuil steach sa spásin sin beidir go seaniste chola tu go híisiil a sí sáhailte sin ar an lín agus Micheál Inright agus Stephen Turner híar an sin agus an táideag fin an ráid Críostaí ach seach go mar sin héin Tom Coulter Gearailt Tom Coulter leis sin níorchuid bhfuil sé siarí tucinn sin Mickey Carden agus Noonan se hain sin go dtí Martin McGivrigan agus Givrigan Noon píspa go le go dtí Finan Ryan go tell lá na páircis Gearailt Finan Ryan leis an beir ágann go darne lá páirci leis an beil cuatú déna cín tá burtin seo cuatú na pellach ní an éine go bí tá an duine ón ó fleachtaí Mickey Carden inis leis an níorchuid go dtín stúa mór Carden na taistil dúir sean pass díogann sean pass mai díalann sin dumí tá níorchuid cáiltíige pluí sósa rístige bhfuh se an talaí ní fuh bhfuilte amachtaí Tom Coulter Tom Coulter amachchan seo go dtí Martin McGivrigan a sin gáilisteach sin sa scóraige maid nes bhróideach le bhfuilte go háirta go bhfuil sí casasteach ní dóilm go bhfuil níl tá sí go timú agus Ed Fóríl so fanad an scóraigh cool agus sé choúlín in cool agus chéad choúlín sin mar atá chéad úméid agus 20 second atá caite ein hína sé in hína cead Nás gan an ráid Críostaí dá choúlín sin chun cín níorchuid mo lá na páircí fáilte sin seo git Coláiste DLS agus an níorchuid a siúdanis mór áisteach a béla choúla le dá faointe na dá faointe Fátharta sin agus stoilm go bé ón breannach a fuirí sin ón breannach trí dé go fuir an puinte sin tá na fórne chó scór anna héin hína sé inis hína sé a tíomh hína sé tá inis na fórne chó scór ní peta dó gáin tá sin amach tí lína tuach agus seans bhfuil bháin le ige bhainte chustal na bhar in agus tá í chuid bult a hana hé go dtí Adam Burton na sin bell bullin Burton na nún tí bhfuil go fácií go seochagan inis Conor Cagal tá choláte de ball Conor Cagal gáil chun cín ce dtíana se leis sé gan seo tríal sin ráfaointe le seo ní réala tá ní chuid búlcín acu an sin i déanaach tá ní chuid seáilte go díal tá sí an sin acu agus sí fáilte leis sin seo Joe Farry leis an bell Joe Farry go fáileach leis an bell go sin ní chuid anúna trochtaí Conor Cagal le taistil bullin seisteach sa spásin sin sin anna fes go deo agus seocha gan inis fear tháinig isteach anúméid a chuinte méanam faoi anúméid bhfuilte anúna teanna scutí Joe Farry bhfuilte Farry ce bhfuil cáin go hálainn go háir agus cholín eile sin ag Farry agus inis tá siatsa go tuchan cí le cholín bháin agus fariste sinna Rhys Neary scoil rá far fi híon Rhys Neary fi híon sinna fuair in níorchuid agus a thugan pass agus cic amach a bheits an gáilhar lete an cáin sin amach a tí lína hína seacht na hína séad had idir na fórne a réide agus Coláiste DLS sníomh garan chun cín agus seocha go dtíiste ste mé chó beidir go chat ar choló stop se tarní stop se na i dhéidir chuineil teach tá fáiltí te generator agus kicksaí isteachatá go Coláiste DSL agus sin chiic se le tóige le Conor Hoban se man fór rá cholína chu na fórne Conor Hoban in seo se benna bhfuir in splu Conor Hoban Ferin sí rá builte go háir aige agus tá siad cholíí chu cín Conor Hoban leis an gáin sin so sin hína hochtanis hína hochtan a hína sé agus ciic amach le bheits an go adhar lete Beití le gan seo bhla tá sé tuige lá mar réanús fear mór dínta bailíir Beití le gan seo bhla mar tí se go fátíí ru sí mar tí lína tí bestí nuas ag DSL nuú bháin eile steach sa spásan sin gotí Adam Burton isteachtatí feristí sin ar Joe Farry leis sin bell builte Farry gas an cáin sin má chasa beisiínta ní chasa a sí mú agus ar fóí le tá réite rá gur a fáil dínta Joe Farry agus kicksaí eile steachatán
winter bio agus tá níorthach isteach díachos cód an na bustí mar go dúra rudaí leis an réiteid agus inis tá seansa Conor Hoban bar agus tí cholín an bhar na smú bhí atar fós chud an bhar na smú bhíad na fórna fós bheach ab an seo Joe Farris tónm go bé ón Moriarty dúr rudaíd béidir nach é ach dúr duine rudaíd go gún dí chuidirsteach díacha é chóil buteach nach Joe Farry na canseach chud idir asán agus sintínta aige agus tá chuisteanhhara tí cholín chun céine is cúil agus ní gúlí nach go siú. Hían ní na hí na sé. Dí ceach chuid bháin eile Oliver Letta. Dí Oliver Letta sé gáin sin. Bhfuil sé díach amach go lá na páircí ag áhhail san éire ag Ben Joyce. Ben Joyce a bóla steachcha sin go dtí an fear fuid a puinte Joe Farry. Farry fós leis an bell. Steach sa spásan sin gead éon sin mé le chuid. Sin sa chóil búilte go hád. Had it drastan scúdín eile in sin winter bio bhítá deanar go déit a cúil a bheith sin ach go sin is tá sé a chódín idir na fórne agus deachtaí a lá na páirce ag Meánscoil na mBráithre Críostaí a trálí tá chéad a chódín idir na fórne sin an bhar na smú a bhíad na fórne go dtí seo hí na de in hí na sé sí ceach díach go lá na páirce an bátar na áhfuil fád in sin ag Martin McGivigan agus bhfuil isteach sa spása i siúda na sigus seachagain Gearailt fáite chuiste Gearailt fáite mé chóil bhfuil seansa chóla seo sin domíta cé léide go chól léide go chól Gearailt fáid isteach glán chuid na tosaíthe chuid na cólaíthe agus isteach sa gáineal agus cóil ítach ar fád in sin agus dó sé in hína de cúlín amháin idir na fórne ní féidir na húla hógeal god chlufi seo na líide na chól ar fád in sin ag Gearailt fáid agus níú méid caiit agus seochagan cascló leis í ceach bhfuil sé casclóach go lá na páirceanna bhfuil fád bhfuil bhaine le ag Ben Joyce a bula amachcha agus seochagan in siad muinte bhí óga le an síríos cánaí se leis necha Hoban ach tá ní chuid cáilte go an seochagan amach le Meánscoil na mBráithre Críostaí Holarití bhfuil an fáircinne agus ónó flehartaí isteach sa spása chun ónó flehartaí an níortha dúil fálas den sin níla den an réiteir bhfuil tú nún in seo go dtí Finan Ryan leis an bell bhfuil nó go dtí mici Caradan a gáilchan cín goite in stúa goite tuiste an stúa tríala sé na fórne chuir a chóscór Caradan go fórne chuil isteach builite go hádaí tá na fórne a chóscór a na cholína Caradan agus Mickey Caradan leis a buinte sin agus tá na fórne ar chóscór. Dó seachtaí hína de agus chuiscopí chus airins rudaíonn seo denúméid go lé caiite. Sí ceach le bula le cascló, bhfuilte cascló bí ceannaí ceannasá sa dánaí Hurst Bay ó tá sí cáilte go seochagan leis an seoidéistenis le Tom Coulter a le seachtaí hiscopí sa dána tá siige bula sé igetí Carol i leis gan tá seaasa chóla le cóil an tríú cóil ag Coláiste na mBráithre Críostaí in sin agus inis tá siatsan trí cholí chun cín agus sé na cíléisí fuid an cúil sin agus inis tá trí chól agus sé cholín chlár trí chól agus seach cholín an cúil agus de cholín so tá cúil glána de na fórne in si ceach builte agus drám hí muo chead a cholí chun cín a si cúil chun de inis cúil amháin chun de trí seach in hína de agus seo chugaid Joe Farry leis an níorthid. Farry teiste ní héiscopí sa dá nach mar sin héana anna fellidóide tá níorthid ag go fóil a tríala sé í amach sin agus sa tímo sa stúa tá níorthid ag go fóil builteige go háart ge bhfuil cean sin a cholín ar fád go háart álan ar fád a cholín bhaitin sin é Joe Farry agus sin áchas go bhfuil cholín in na fórne is. Trí seacht in híon na híineag cholín in fórne trí seacht in híon na híineag séteag an carteag se chugann sí ceach builte ag Oliver Letta mólár na páircí céafas í seo briste nuas ba tí sin seo ag Mickey Caradan nún an seohain se le go dtí Cín McKinne Ciarán Cín McKinne leis an bell go dtí Mickey Caradan a ríist Caradan a gáil chun cíine is agus buinte fáte go dtí ónó flehartaí ónó flehartaí ruí a gáardú ónó flehartaí leis an bell bulinn sé Ciarán go dtí Finan Ryan
tras na hains fin an raid in is leis an bell agus an níor den sin ag bhar rúg blar báisna Martin McGivergan agus trastan seo hain siad in is go dtí Mickey Carton for 7 pointed ball agus tá se go le rothir ríist an níor ige gote go dtí lína cearcha cú gote head lína cearcha cú búilte machchad a tí lína ngar go tí lína seo ige agus seo chugain Meánscoil na mBráithre Críostaí ríist in níor deach siúd agus í búilte nún an tí seo go fácin seo go chuine go duine go dtí óna flairtaí Ono flairtaí a taiste leis, teisiol isteachad ar is dúa seansa scóraige, búilte go háirta go flairtaí agus búilte go críine go flairtaí, ar draslan agus cúlín eile in sin agus sin 3-8 agus tá an bhar de reis go dtí 3 chúlín a ríis, 40 go 7. Ceir chuil atám an tám áhils tá 3 go lé anas a bheith caitean sa dáile. Si ceamach búilte ag caslú, mach go lána parci ríis tá sin gníomn sin ag Mickey Carradon agus sin a gáil chun cín. Mickey Carradon na pasadó go dtí fear a fuair a cúil na cí lésaí leis go dtí Carradon beidir sin mé chúla seansa chúla le tá ní chuilte go bhí seansa scóraige bainú róí an sin agus seocha go amach le muintir tá sin na bhar a ríist agus an níor den seáine sin Conor Caggle. Caggle le bol in na pellis, that's a spás in sin a gáil go duine fearlár páirci bena Jack Diffie is stachad seo go dtí Joe Farry leis an bell ní lénig Farry ein passaúir tá in is isteach in táin sin isteach dtí Rhys Ryan tá sí cáilteiste sin ag Evan Welsh agus seo chugain amach leis an lán cholaí ónam marí hartaí Ciarán se leis an bell sin ó rinne go duine is go dtí Fionnán Ryan go dtí flairtaí agus bhfuil flairtaí ggéar na pelle leis díomh J ach fáin Mickey Carradon an líorthúd Carradon a gáil chun cín agus an díorthúd tuchaí Carradon in sin go dtí an fear fuair a cúlaín tá sin ag Gearailt White tá sé líon na ríist Gearailt White ru tisteachchan sin tá sé sáinní báta sé ní anáil níos fuiteach tá an díorthúd tuchaí nún ar a tíhfuil an fácinn sin ag Gearailt White cuman seannaí bhí stíl Búilte isteach sa spás in sin acu agus seo chugain Meánscoil na mBráithre Críostaí ríist tála a tíhfuil an fád díal dumí sa a chéile í búilte amach an teach go inis go dtí cín McKinne amach go dtí ón flairtaí ríist agus ag achúrsáil na pellin seo ó rinne go duine í fáitin sin seo ag Martin McGivergan isteach sa spás ein sé siúd lethe fan sé leis sin seoí agus í inis ag Ronan Carroll a gáil nún agus an áil, bhfuil se nún an seoí go dtí Mickey Carradon a gáil chun cín, tu go dtí níorthúid an nún an seo go dtí Nick Lacey a gáil amach go dtíon se leis a gáin seo, tá sé búilte amach dtí Ronan Carroll a nún an seo inis go dtí ónó flairtaí, bhfuil an ónó flairtaí nún písa be gaile an sinní go dtí Cín McKinne isteach sa spás a chuirís McKinne an díorthúid agus í pucí sos go hálainn in seo ag Gearailt a faoiteach tá níorthúid cáteach cub agus seo chugain amach dúile go deanna fála Gearailt a faoiteach mac an réiteúide agus seo chugain amach seo le Bin Joyce a bula na pelle isteach sa spás in sin agus iste in sin be Evan Welsh a gáil isteach tá fáiltí tá Evan Welsh a níorthúid ag go fáil trí díal dumís a se le tríal a scór búilte ag Evan Welsh a sí head draslan só tá riomh chuiste báil an cáin sin head draslan is agus sin hín na dóí aganis sin cúteag in áis cúteag in á 7 á chúlín atá i ríist 3-8 in á hín na dóí á chúlín atá na ríist bhfuil áthú íon na hála a tíhfuil an fád go sin tá áthú dínta ag ní féidir go dtíomhdeach a íon amach le bheith féidirneach stoilm go bé ifid i 30 go tá bhí stoilm Réanas tá náthú íonna tá táthú dínta ní me cinnte céad a teachíisteach an áit man ní léir man ifid ná deacan ifidcha íon amach sin ceamach an tí líad an táin sin tí líad tensi tí líad an tí seo go fáil teachíisteach ar a bág tá Ryan McNamara go seo chugain i líorthúid an seo ag Coláiste DSL bhuiid amháin eile iad a gáil chun cín ó rinne go duine in seo tá siad chun deidir le ráthúlaí í tá a ráthúlaí sa látáinneomháin agus an líorthúid eis lehop ó rinne go duine in seo in sigus ag Bin Joyce ó bula nún an seo go dtí a Conor Caggle a bula eis an seo go dtí a Conor eile sin a Conor Hoban
hópan leis an díorthaid ach tá chulagan tuí siar an méid is nánaú tíir ag Meánscoil na mBráithre Críostaí an díorthaid builteteach sa spásan sin ach tá sí garamachtaí sa cindéireacht an díorthaid ar sin seo le Joe Farry gáilisteach tá Farry head an talóna tigsír ní le chéit an bhfuil bú teiste sa gáirní bú teiste sa ní díreach tí ó tá dearagad Coláiste na mBráithre Críostaí sin an Meánscoil na mBráithre Críostaí nar se tíiste mach tigsír tá na réanús díreach líne 4 méter agus seansa go gána lei dúgatí éon chúlína bháir. Ná bhéid tuair a caint i bíú in sin gan himbeodaí ceagatíireach cé fá nach céad tá tímo i tíú an fáil. Tigsír tá aine mar leisteach sa leabhar. Aine mar leisteach sa leabhar nóta stoilm tá agus carta buí Spórte agus carta buí fáte ag cí Carberton agus tigsír tá an isteach agus seansan seo Patrick Garvey builte ag siúd head ag trastan údína bhána Patrick banis. 3-8 na hína tríte. 3-8 na hína tríte, gortú tarlín sin, caimid fánach go méid an gortú sin ina cheart, na bhlar na páirce in sin. Agus sé Conor Coggle, sé hópan na hógil puinte, ag sír. Tá chuil hór ceart millióra na siríiste agus ciceamach agus an gun chulbáide sin Oliver Lette. Éadú mé déag fanta an seo. Puinte bhána duna fórne, Meánscoil na mBráithre Críostaí trálí 3-8 agus Coláiste Steve Gearailt agus go seanna bhara hína 3-10. Díorthaid ar agatí lína, go teagat amach tá se chuileach líon. Buna réite tá se díorthaid agus tigsír atá go DSL, tigsír, tigsí lína builte stechan sin agus seocha go níana sin ferrad a haslach bin Joyce a bollan pelle nún sin cedína sin sé gan se le tríará faointe cámór méte hard ó bhfuil sé an níl síle casigus sa cindéire agus é fóraí. Is siad bailach tá an réiteir ará go hanga láimh duine í lethe agus gúil cicear go 2 méadar an ag Coláiste DLS sinnéad chusanna bhara agus ó bhfuil an cúlbáide tá ciní sé ceann seo thóga. Bú se anna fórne chud é chóscóil. Cúlbáide á sin castló, luí fáil ní sláide, trasnú na páirce tá sí séitin is. Agus seocha go 10 méad fanta. Seocha go sí castló, builte castló sí sin casta cá agus é fóraí agus tá an táhas lóilm in sin Meánscoil na mBráithre Críostaí bhfuil ceann sin chuir mú na tásta go leor. Ciomhacha na súna bháin Ileán. Oliver Lette céad sin sí gáin seo chun ceann dearnach sé sí macha le tílín. She's Creil did a chuide lára haid se sé gan áí sin na fiidir gaiirí berta gaiirí trúra gaiirí ní chuid ar sin seo mar sin héin bhfuil bháin eile le chuisteanna bhara ní chuid acu eiste le hop, ní sé siar an sinní agus í fáitina ní sé Ryan McNamara mar siar gotí Joe Farry cámór míid a hard ó Joe Farry de mé chuáin níl go hálaiste in sin bhfuil pes seo chu mú tá fálaiste mé a chuún in sin builte go hard builte go críd na fórne chóscóir agus Rhys Níirí fud an puinte sin agus tá na fórne chóscóir. 3-8 na hína ceartéag. 3-8 na hína ceartéag na fórne ar chóscóir áirtlifa go dósa dá le. Agus céirtá fanta hartar bogan le coist sé hartar níonú méid nó sin fanta bhéisi ceach le táhachtach a sí builte níos cliste hálair tí bhfuil go fácinne sig Ronan Carroll le bula amach an seán go dtí cín McKinnon ó bé flehartí dáin, flehartí á bula nún an sin agus tá sí go bhar cartain is seo a Gearailt White a teistal. Anna lós go deofaí Gearailt White an pesta go bhhaigin sin go dtí flehartí, builte tras na chúl ceanna na chuntarteach bulan sí an maide trasna, den sí head trasna ní hain, ten sí mú sin rutí hir gan maide trasna bhfuil sí agus ar fóraí. Na fórne chóscóir, hína ceartéag. Ag chuisteanna bhara 3-8 atá ag Meánscoil na mBráithre Críostaí. Bé chéad scóra le heidir táhachtach ar fád, 8 méad fanta. Agus tá 8 méad caite go bhíon óscóráil trálí go dearnach. Is sí goach builte a tíobse a go fáil burt go lena trú, burt go bhíte trálí builte faoi chéile agus tá gortú tarlíní léon dat nach bhfuil nach beidir goach Tom Walter go cear go leor, bhil lena ceartúirtá tá sé éirí na heasa i ríist agus
Stoilm. Vi Molun vart fi chéile hén Tom Coláiste has it fanach me se bhfuil duine take isteach le breanúid Tom Coláiste agus Nick Lacey sne vart bulu faoin na chéile agus tá líorthid an bhí líorthid pucí sosaigh fear DSL tá bhrísin an chic le tógeal a cupsúd ní kick sér na réíocha a kick ó náitera an líorthid acap agus Tá ní chuid inis le canar hóban, Tá se go le marcadí náid rá an níorthid pucí sósacap, tá an bhirte gortaí ceach go leor, tá sin na síríist agus ní léana ggéire an níorthid i fucap. Réiteid i ggéire an níorthid í builteisteach gin sin agus í fáilte teag Joe Farry a bol in escin í canar hóban a taiste leis anna los bhí canar hóban, díal dumís head chéile an níorthid go fótríal se áfaointe, iad íon se gan sin, tá sí builte mú agus fóraí agus fan an scór chum. Trí hocht na hína ceardig, Tí mar chuid bhórna le, máithíochtain siad a chó scór ba mBráithre sin. Ba mBráithre sin máithíocht siad a chó scór. Dá fi sin, seocha gainis an Tí mar builte go láir na páirci agus duine sin fáilte leis teoirístig Joe Farry a réitear a go fáildínta stein sin agus go fáildínta Tom Coláiste agus á bhrí sin kick sér atá a go bhíte rálí agus dtíana siad. Ní nó méid a scóráil si go tearnach tá níorthide a go páirtíha eile go fáircinis, bhfuilte nún tíha le go fáirci a teiste le bóganna go duine agus í builteisteachchan sin go dtí bé Rónan Carol atá, Rónan Carol. Sin sáí ní an anil steach na éana tunis tá fearan se le sé a bheith tí seach, Neil le habí éhrúnálan seo óganna go duine, bhfuilte siar an si gotí Cín McKinnon trastan seo go dtí Mickey Carden, dí le seo imimecht. Carden a gáil head go dtí an lína cearcha cúg méad a head a lína cearcha cúg, bhfuilte go dtí Nick Lacey fuid cúla bád, Lacey leis go dtí Carden. Carden a chuirtú na hín telenis, sin líorthid tuí cáiltin sin a fáilte leis aige, sin Martin McGivern a gáil chun cín, úl fáildínta, tá dead an réiteir, kick sér isteach atá go Meánscoil an mBráithre Críostaí drálí agus Céochas a gáinte, sí gunne na Cluiche, tá sí wad amach úla cúlbáile se tíocht níos léise a hógeal. Níos dul an gohfuil, níd. Fanna tris ná tí bhfuil se, chugnú méid fanta, sé scóra le herbh táhachtach ar fad. Cé tá le tógeal, ní réide fyrir éan le í hógeal, sinna. Sér rá, sin de feile, sí wad amach, sé Carol a stóil am a hócasí. Rónan Carol a hócasí.Úte le fágálanis. Tá sé cuine rád agus caihan réitear sos an líorthid bhí anna hensa go bachan bhí sé rád a tógeal á bhí sin an réitear lein líorthid a chaisteach. Ben cinne seo heile atá cé fa sa fel, sí bestinús in sin ní sí fátiráis ag go muinte chustan bhhar í siar a hain sin leis sé gáin sin siar atá sin go fóil go dtíana sin le seo traslan seach bin Joyce. Bhín Joyce a taiste leis go téine chuid amach go chumrádaí burrtaáil na tro agus í builte go dtí Joe Farry leis an beileisteach sa spása chuid Farry an í chuid go hálainn ar fada John Lán fúlaí má tú Flannery go Círí han ahead of Stoilm, but to know Chuck go dtí Ryan McNamara, cá mór míid a hard ó beidir na riad i gáin go donna ar fad agus ar fóraí. Tíú me go leach fáta, go dtí titim dro mBráithre Stoilm. Tíú me go leach, sinna bhfuil fanta. Siceamach le bóla gúlbáide, siceamach se head a bheith contartachanis, go head a bheith cinniúdach Stoilm an rá, dtíana se lethe. Bhfuil se ceán mór fada háir tí bhfuil go fáilte den tíach ar tí í anna fes go deor, anna si go deor bhínta sin ach tá níorthid chuid mú go mar tá níorthid ar eiste tá réitear ará fáildínta hálann sin ar na mBráithre Críostaí so tá kick sér a híar ar an lehéin go fáilcinn seo ag na Coláiste na mBráithre Críostaí builte nún an teach go dtí Finan Ryan leis sin bell, builinn Finan Ryan an nún in sinní fáilte leis ríistige damsa leis an níorthid déana sin leis gáin seo, sí chuní anada a go bachta sí lehab a gcónaíonn seo ó bhuina go duine inis. Lehab scóra, ben ché scóra le herbh cinnach is deas a spása chuí siad in cáin sin Tom Coláiste.
Tom Coláiste all isteach tá fáil, kick sér an seo, Tom Coláiste agus tá an níorthú an bhfuil isteach ach dead an réitear goil kick sér isteach an seo ag Coláiste na mráide. Hála a tíhfuil go fád. Coláiste na mráide Críostaí ní le cháú me go le Fátharta plus beidir núméid an bes sin mar sin. Kick sér agus cedína sin leis gan seo bhfuil siad a hala tríal tá stoilm go bhfuil an fear lá páirce Martin McKiverin. Réití leon ceann seo thógeal út le tógeal go tála. Tá sí bhd amach hála i gcliaán. Tá sí tí mó an watí mó an stúa, idir is stúa agus líad cearach a cúgeach. Tíbal ráchas mé isteach chun tíom líine, máin sé drúthas an cluife, í le dá. Seo chugaine. Tá sí builteige, tá sí casa isteach bhfuil sí casa head drastáil léide go cholín. Léide go cholín, rá cholín. An gig sér an sin, an cholín ar fad, an rá cholín, so sin inis tríte, agus tá siatsan rá cholín chun cín inis. Rá cholín chun cín íl fantach nóméid go le, bei Shelid na pelle herbe tábhachta. Chan níorthaid built amach go lá na páircí, cé afasí, nus den nuas tá kick sér an seo ag Coláiste DLS, defidin sharp ní mór an Naomh fanta bei ranú méid an bris beidir an nach sin méid, má bhín ranú méid héad an tríide in a hína cearteag, líteag in a seachteag. Agus seocha gníad am mór na páircin níorthaid an seo bin Joyce, has ní ráfuinte bhab nó éibrúisteach é cúil, bin Joyce a chuil chun cíine bhfuil énig go léon pass a thuairt, bhfuil sin nóna a tíhfuil go fáircin sinní, tá sí hála a tíb sin, ní ben anráile cetá nach beidir gúil siad a Gearailt isteach an seo ní Patrick Garvey, built amach ar a tíb seo go fáil ceochaine go duine inis a hain siad níorthaid inis sin Ryan McNamara a bhla siar an seo gotí Joe Farry sáíocht tá níorthaid ag go fáil, siar a hens Joe Farry leis an bell mach go dtí lána páirce Jack Duffy an sin, tícha second fanta, Jack Duffy an ón, hens Jack Duffy leis an níorthaid, built an ón bís a beag leige, cedíon sin leis i gán seo, tá sin a cúneart an pelle, has ní mthab íhúirt isteach na scóráil, ní ag siad a tám stoilm. Agus seocha gine dáhaile go daine mar sin héin, agus heirbh go leor glóid bol inis táí chu le Jack Duffy a bolasteach an seoinis go dtí Conor Hoban a bhil chun cí, fáiltín a Conor Hoban, má hagann siad a níthátí tá isteach ach ní buntaiste beróbe, Má siad puinte seo, be puinte bháinna in na fórne, nó dúir siad amach go dtí dúir siad amach an seoí, le rá faointeáil le chorm nó an tám caite. Well, tá siad sástaí thógeal tíbhtí, tá siad sástaí thógeal gus mé puinte bháin trí dé hína cearteag, trí dé hína cúteag inis, cúlína bháin táteach, seilibh na pelle, heilibh tábhachta, tá tám caite, tá cear cúg second caite, tá réitúna rá níorthaid bhil amach, tá duine í teile tíocht isteach. Agus cead íana san réitúir inis, tá tarú dínta ag muinte rálaí. Tí goach le bula i gúlbáide tácap, agus má se fád bhhaile déhí cai sé chuú bhaid bhhaile inisina Oliver Leathcheannais. Réití leon ceann seo bhla, tá nóméid breise imlíoin, cúlína bháin idir na fórne. Trí chól agus deagólín ag Meánscoil an Críostaí, agus cúl agus chócúlín déag Bíte chus den ára, i si builte hála a tíháil go fág, bein seilibh heiribh tábhachtach, tá sí anrá go tíom líine, pucí sosin seo ag muinte bhí óir éis, tíad a bhile go duine inis, builte nónar a tíb sin, bei seansa bháin eile acab, beidir go meach seansa go buchla fuhachail bháin se rá cholín, an níorthaid acab, ní bhór an defiríanna, tá chuilena i fadaí ní lecha carháin atá ó le neadó ceartaige, ar a tíbhile go fágin, is cedíana sin leis i gán seo, chuil nóna go duine Jack Duffy leis an bell, Jack Duffy taiste leis, Jack Duffy go fólia dréala se i bhla isteach sa spás, builte isteach sa spás in sin, bhfuil kick sér an níl tá sí pucí leis ag fin na mráide Críostaí agus chugann amach in seo chuine go duine neadú le hobail cáinse ó chuineáil tá níorthaid acab agus go fóil builte suas i dro go tosaí uair bháin le íoním go hálainn sin ag Nick Lacey gáil isteach tá siad cúnaí chun cín tá seilibh acab, tá níorthaid go fóil acab seansa scór, gár, ceachí bhfuil sé head drasán, tá sí head drasán agus stoilm go bin sin
sin trí híine na hín cúdéag agus tá bhánú me go le caite tá si cumach builte hána hé bhfuil neadóg sétí go réitú ní tá sí eisirístin seo le muinte na mráide Críostaí agus í builte siar go dtí óna flahartaí. Óna flahartaí le sin bell an níorthóid ag hí fáte eisirístin óna flahartaí. Bert trúr hímpelid builinn se siar an seo go dtí Mickey Carden an bulanún an sin tíhfuil an fáil ceann siad inis agus í fórte in sin Gearailt White a galach an cín Gearailt White a gal anún an níorthóid ag Gearailt White fan sé eisirístin na sirístí cumann up siad ó níor an sellh a chuineáil tá sellh acu tá sí seo ag Martin McGevigan a galach an cín isteach go dtí go dtí rán White a galach an cín an los go deo faoin airse bhfuil chance a scór beidir chance a chola me a cháil a goal! Tete donna cléad Ronan Carroll le cúla le agus sin ceithre de anna chól ar fad ní léon don faoi tá chluil sin tá an tám ceithre híine go le híon na cúdéag sinne an scór effigiú le stóilm sinné neadóg sétí ceithre híine ag Meánscoil na mráide Críostaí agus cían na cúdéag ag muinte Choslan na bhara Coláiste DLS a Naomh Gearailt Choslan na bhara anna chluife ar fad go deo anna chluife hústéide go tusa de crathláir le chéileach muinte rálaí go tuch an cín cead a chúl agus éon chúlín déag sin 23 in na hín a cúdéag sin 18 ní an bharn do chomór sin atseop na tada mar é ach anna chluife agus anna hispontas ó chéimirim ach choráird chus na buchadaí atá stis a glufa canis sin Meánscoil na mráide Críostaí Tráchtaire agus an scór deide inseo Meánscoil na mráide Críostaí Tráchtaire cead a chúl agus éon chúlín déag Coláiste DLS Naomh Gearailt Choslan na bhara cúl agus chúlín déag Gweimse agus ó John Trúna má Isteach sa spásan sin chance beidir a scór builte go háir isteach a méle chól a bhfuil ceann sin an disriad go bhfuil heidir trastan agus má san agsíir tíochtta le trí gáfhaointe ceann mór mínte hardán lántasach ge bhfuil ceann sin bhfuil tríán na stoilm go bhfuil tríán gáfhaointe in sin agus tá muinte céirí chun cín gus fáte sin fóriach an cín chance beidir a scóra gin éile sí bhla go háir bhfuilte go háir agus heidir trastan tána fórne chól scór gine be chance de méle chól chance a chól go hí seáidín si a bhróg agus bhfuil si chud a heidir trastan tá sí heidir trastan agus ganar hóban leis le Ráíisteach méle chól anna hensa méle chólinn seo beidir a chól go hí rá a chól ar fad anna chól ag go rónach an cín le cholína bháin Hurst de tíocht lein ceann seo bhla bhfuil ag Hurst ráisteach a gól mar sin héana acu a gcónaí fáte sin bhfuilte go háirdisteach ag canar hóban de bhfuil ceann sin a sí heidir trastan cúdaína le in sin agus sé hóban deir fáidiriste méle chól be go chance le dar có go híisiil agus tó ríist tí sáhfuil ag ggóil báide chéchar cáma tríala sé bhfuilte go háirta go breanaí trí go má seo agus sinní an dára puinte fáte ag sin an lántasach agus puinte eile fáte agus an níorthóid acu siúdanis Gan mór ráidirsteach a méle chóla le dá faointe na gáfaointe fáte sin agus stoile go be ón breannach bhí an anú bit bhfuilte nóna teanna scutí Joe Farry bhfuilte ag Farry ce bhfuil cáin go hála go háir agus cólín eile sin ag Farry puinte Joe Farry fósna sin bell steach sa spásan si get éon sin se méle chól se sa chól ó bhfuilte go háir heidir trastan cólín eile Gearailt White a chuisteach Gearailt White de méle chól bhfuil chance a chóla seo Dummy took a goal! Léide go chól! Léide go fóide chu le chó scór Carrigan go fóide go listeach builite go hádaí tána fórne chó scór anna cholína Carrigan agus Mickey listeach ní hiscopí sa dána a siige builite sé igetí Carroll i eiste gan tá sean a chól eile goal! An tríú goal! agus tímo sa stúa tá nínig chuirdig go fór builteige go háir ce bhfuil ceann sin a cholín ar fád go háir álann ar fád anna cholín bhailte seolaisteach ar is stúa seansa scóraige builte go háir go flairtaí agus builte go críine go flairtaí heidir trastan agus an ní chuirdig go fóil trí díal dummies a se le tríal a scór builte Gavin Welch a sí heidir trastan só náí go chuiste an cáin sin heidir trastan ní stéin sin bhfuil pass seo chu mú tá fálaiste méle
Cool in Chin Bulta go hard, Bulta go Creed, na 4 false goal, August Reese. Shochugan, she Bulta get she Casa Stachul, she Casa had it just on, Yehita go Cholin, and Yehita go Cholin, Cholin, Elgig Sirichin, Anna Cholin at Fad, and you could keep on Shellivako, Tony would go for Jacob, chance score, guard, Jeffy will she had a dress on, Toshi had a dress on, August Story, I'm going to be wrong, why to go for key, and the Lusky Joffy Nasha will chance score, but the chance of Hola Melachon, and goal! Cheta, don't I,